ringan-ringan. Jadi, tamanfaatkan watée nyang sebaik-baik mungkin selama 5 thon nyang akan datang, dan tanyoe hana jeuet takalon pat tadong geutanyoe uroe nyoe, tapi 5 thon nyang akan ukeue, peue nyang akan tapeudeuh bak rakyat untuk kemakmuran rakyat. Nah, ban. Nyan meunyoe dalam pikeran lôn lagée nyan. Kan, oh, masalah kemerdekaan, di saat rakyat ka makmu, hana lé jiikat pruet ngon karet, hana lé jilakée rukok sibak bak gob lé peugah haba meukeubah-keubah babah, hana lé jijak duek bak wifi watée neupeugah haba teuntang meulalui TikTok, jeuet jibloe kuota roe, mangat tapeugah haba Aceh Merdeka. Pakon, di saat aneuk jih eunteuk watée taarahkan, aneuk droe keunyoe harus ka tamong dalam pendidikan ilmu, bukan sejarah. Harus kacok S3 pat Jerman, harus kacok S3 pat Amerika. Jadi hana ipeugah pat kacok péng, langsung jih siap. Pakon? Karena ka makmu udeb. Meunyoe bak uroe nyoe tapeugah haba, lôn di Aceh posisi ngon lôn neuk peugét mantong saboh cerita bak uroe nyoe adalah tema silaturahmi di makam Malikussaleh. Droeneuh na dalam grup, apa yang terjadi bak uroe nyoe? Apakah kana sumbangan meusijuta? Kan gohlom. Apakah kana nyoe? Gohlom. Kenapa? Karena watée tameulumpoe ngon ureuëng, watée tajak tasilaturahmi ngon ureuëng, gok ilée geuneuk bi keu geutanyoe, tanyoe harus tabi keu gobnyan. Harus tapeuduek bak meja, harus tabi ie kupi, harus tabloe rukok, harus tapeurjelaskan. Nyoe tujuan silaturahmi mantong dari A sampai Z geuteumanyong. Peulom taneuk peugah masalah merdeka. Nyoe masalah silaturahmi mantong tapeugah. Peue eunteuk jeuet keu saboh masalah, peue keu jeuet. Jinoe peurtanyaan jih, watée ureuëng droen ho neuneuk jak, geutanyong lé ureuëng lam gampông, "Oh, lôn neuk jak silaturahmi bak saudara." Ha, meuneukheun. "Oh, jak silaturahmi u Langsa." Na teuingat neuh bahwa nyoe, bahwa droeneuh saboh aksi? Kan hana, nyoe adalah silaturahmi. Nyan, pakon terjadi pola pikir nyang hana tainginkan bak uroe nyoe. Watée tapeugah haba silaturahmi bak TikTok nyoe, jadi seolah-olah nyoe tanggai 18 nyoe na aksi, harus talapor bak Kapolsek, harus talapor bak Koramil, harus talapor bak Bupati. Acara silaturahmi mantong lagée nyan geupike lé ureuëng. Nyan ban ka stres meunyoe meunurot lôn rakyat Aceh. Nyan ban. Nyan dum pikeran stres ka. Nyan bék teusinggung ureuëng droeneuh. Jadi supaya watée lôn peugah haba masa bak room, bak live segala macam, beuntuang peuphom. Stres that ureuëng di Aceh. Bacut tapeugah, jak tajak. Kan, jinoe di Aceh, kejadian di Aceh, ureuëng nyoe ka terbeban mental. Cukup brat terbeban mental. Peulom lagée lôn jareueng di Aceh, ban kujak kuduek. Maksud contoh nyoe meuleumpok, Si Nyak Musa, maksud contoh jih. Si Nyak Musa na ituri lôn. Padahai enteuk na ureuëng peugah, enteuk peugah lé Bang Basri nyoe, Bang Mawi nijak enteuk na meuleumpok Si Nyak Musa dan di Paru, maksud contoh. Nyoe contoh lôn bi. Watée trok bak Si Nyak Musa, padahai lôn buat silaturahmi. Keuneuk peugah masalah silaturahmi. Itanyong lé Si Nyak Musa, aksi nyan ka lheueh jiteupeue lé si A, ka lheueh jiteupeue lé si B, ka lheueh jiteupeue lé si C. Nyan, berarti lagée nyan ka gangguan jiwa ureuëng-ureuëng nyang na di dalam nanggroe uroe nyoe. Pakon? Kon tajak peusalah si A dan peusalah si B. Salah, Pak. Salah geutanyoe nyang kadang-kadang tapeugét saboh aksi nyang hai jinangkap oleh ideologi ulée-ulée nyang na ureuëng di dalam nanggroe. Nyan ban. Jinoe meuseu taneuk peugét saboh aksi, contoh jih. Taneuk peugét saboh aksi kemerdekaan, meuseu nyoe contoh lôn peugah. Nyan ban, bahwa tanyoe harus tareubot merdeka. Nyan ban. Itanyoe hana tajak telepon nyoe, ubena ulama di Aceh dak silaturahmi dak. Tatanyong bak ulama. Nyoe ilôn lagée nyoe, lagée nyoe, peue na restu, lagée nyoe, lagée nyoe, peue na restu. Hana, tapi ureuëng keubanyakan nyang lôn kalon nyoe, watée keuneuk peugah saboh aksi, geujak aju geuba aju bendera, geupeuplueng aju bendera nyoe, lagée wai, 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 nyoe. Pum lé keunong tu, bai kalon gob jih ka keunong, soe yue. Watée tanyong, "Teungku, droeneuh dan dupeue nyan?" gampông, pat tapeureumeun. Nyan, maka jih inoe keuh nyang teujadi, teubeuban mental ureuëng nyang na di nanggroe bak uroe nyoe. Meunyoe nyang di luwa, wajar-wajar aja, ureuëng asai ka u Medan mantong ka laén pola pikir. Bèk lé taneuk peugah u Malaysia, u Jakarta. Geuteubiet dari perbatasan Aceh Teumieng mantong inan keu di daerah Besitang, pola pikir jauh berbeda dengan ureuëng nyang na di dalam nanggroe bak uroe. Ha, jadi tanyoe jeuet taok bak media segala macam, lagèe nyoe kucang, lagèe nyoe kutak. Watèe troh dalam nanggroe, nyang kumeuleumpok ilong, rukok payah kubi. Nyoe nyang peugah, ié payah tabloe, itreun moto payah tapeusangu, sayang teuh keu ureuëng nyang na i rumoh. Tapi watèe takalon bak media, jadi seolah-olah bak soka lapai krek rumoh, lam punggong tanyoe lakèe that. Dan di lapangan. Nah, droeneuh dalam nanggroe. Kamoe nyoe lagèe nyan ci pike. Ci neupike lé Bang Burak droe. Nyoe nyang kuturi ilong nyang na dalam nanggroe. Nyang laén hana kuturi dalam nanggroe ilong. Nyoe ilong kupeugah haba dalam nanggroe. Ha, bang. Jadi maka jih, geutanyoe watèe taneuk peugah sipupu untuk di dalam nanggroe, harus tapeulajari lé, harus tajak, apa kheun, gerilya dalam nanggroe. Hamba. Kan tagerilya luwa nanggroe. Ha. Memahami nyang dalam nanggroe. Ya. Harus tacok até lé dalam nanggroe nyoe. Peue nyang geulakèe lé ureuëng dalam nanggroe? Jeuet neujak, maka jih keupeue ta-ôk-ôk barangkapeue barangkaban na tapeugah nyoe. Hana gak deungoe ureuëng dalam nanggroe. Ureuëng dalam nanggroe asai taduek tapeugah haba. Lôn pat uroe nyoe. Lôn beuna breueh uroe nyoe. Lôn beuna eungkôt keu uroe nyoe i rumoh. Nyan ban. Ureuëng jak tarek pukat, maka jih lôn watèe beungoh kujak bak binéh laôt, kukalon kiban susah ureuëng geutarek pukat, pukat langgak ngon pukat darat, ringkan nyoe cara tarek kiban na ureuëng 50 uroe ataupun padum. Trok lé geutarek meusikilo tan harôh eungkôt. Geulaboh lom sigoe teuk, hana harôh, geubeudôh geuwoe. Tapi hana patah mental geutanyoe. Tapi lagèe-lagèe ureuëng lagèe lôn, kareuna hantom kupeubuet lagèe nyan, ilôn meurasa seudeh kukalon nyan duek peujuangan ureuëng nyan hana geuteumé raseuki. Peue pajoh singoh lé aneuk jih rumoh. Bèk lé dan neukheun singoh uroe nyoe peue pajoh. Geutanyoe kan mangat sagai taprovokator bak media, droen harôh pulan, droen harôh pulen, nyoe droen kubi pangkat 10 neuk bintang, kubi pangkat 10, limong, apa kheun, limong neuk bintang. Supaya ureuëng igrob, nyang sewé-sewé igrob laju. Nyang hana sewé, teumike keudroe, peue ka ipeugah. Ha, mak. Ya, Rimong Bulu. Memang tanyoe nyoe ureuëng di bawah rata-rata. Lagèe ngon Rimong Bulu. Kuduek kujép kupi, bercerita kamoe. Khém-khém. Nyan lagèe nyan. Ci, nyoe nyang peugah-peugah perjuangan. Beudôh woe. Telusuri di lapangan. Akrabi. Bapak Presiden ni gimana? Tapeugah Bapak Presiden ni. Geutanyoe woe Bapak Presiden. Assalamualaikum, Bapak Presiden. Iki. Waalaikumsalam. Teungoh tadeungoe Teungku Burung peugah haba ilèe kan bah habéh-habéh sidroe-droe kan. Nyoe ka giliran lôn peugah haba, nanti lôn nyang peugah haba. Jadi meunan cara berdiskusi. Oke. Oke, jinoe talanjut bak soe? Bak Bang Basri. Ha, lanjut Bang Basri. Assalamualaikum Bang Basri. Assalamualaikum. Saleuem keu ureuëng droe, semoga dalam lindungan Po teu Allah. Jadi, meunyoe bak lôn pike-pike, ureuëng geutanyoe uroe nyoe bacut-bacut, bacut-bacut. Geuteumike ateueh nama pergerakan nyoe, pergerakan jih, Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, meunan lah. Jadi, meunyoe kon Aceh Merdeka, mandum salah, mandum hana beutôi. Nyoe uroe nyoe tangieng keuadaan di dalam nanggroe. Jadi, até tanyoe merdeka. Ha? Cuman di geutanyoe untuk tajak silaturahmi nyoe. Mungkin hana tapeugah teuntang hai merdeka na. Peue hanjeuet, peue hana sokongan. Jadi, meunyoe tapeugah merdeka uroe nyoe, lheueh keu geutanyoe, na mudarat, mudarat teuh. Meunyoe bagi lôn, meunyoe lagèe Bang Mawi rencana neuk peugah, ayo kita sokong sama-sama. Jadi ban trok keudeh lé ngon secara meudoa. Awak meunyoe na aneuk yatim 10 droe lagèe meunan, jok péng keu aneuk yatim. Jok jakrong dikrek sapo. Ataupun jok Quran sapo-sapo nyang aneuk yatim ubit-ubit. Ya, leubeh-leubeh gèt nyan bak lôn pike. Jadi, di aneuk-aneuk yatim nyoe, nyang aneuk ubit, ingat di singoh, kena kujak ureueng nyan bak kubu Mangku Saleh, ureueng nyoe lagèe-lagèe nyoe geujok. Jadi, nyan ileumèe keu awaknyan untuk generasi masa depan, watèe awaknyan singoh ka dewasa. Óh lheueh nyan meunyoe na Syekh Ki, jak cit beudôh mandum, Syekh Ki, Bang Mawi, óh lheueh nyan Teungku Azhar, nyang kira-kira sering-sering bak TikTok, nyan jak nyang na lé. Bèk Syekh Ki geudukung mantong geujak hana. Meunan pih di Teungku Mawi, watèe acara nyoe hana geujak. Jadi geutanyoe nyang nonton nyoe lucu. Ayo kita tajak saban-saban. Oh, kadang-kadang watèe acara lagèe meunan Syekh Ki di Jakarta. Watèe acara lagèe meunan Syekh Ki ka idéh di Sigli. Jadi maséng-maséng peujiôh droe, maséng-maséng uroe nyoe mangat takheun ju keudeh, beukeumang beuet droe. Jadi meunoe uroe nyoe tapeugah. Jadi inoe Syekh Ki, Bang Mawi, Teungku Azhar, Datuk Pasé, Ahmad Lembeng, Abu Salam, yuk kita bergandeng bahu, jak aju keunan. Jadi trok keunan tapajoh peue-peue nyang na mudah, piep rukok takém-kém. Peugah haba lagèe meunan. Lôn kira lagèe nyan untuk tapeurapat droe teuh. Uroe nyoe bèk tapeugah saboh kriminal nan di Aceh. Sabab peue? Meunyoe tapeugah kriminal memang harus ngon ayo di Aceh nyan. Hana pun tapeugah abang boh tu. Ngon abang putih hana. Peugah kriminal, peugah laju lagèe Teungku Hasan Tiro peugah. Jadi, peugah lagèe silaturahmi keunoe. Hana meucéh bak kubu Mangku Saleh. Bak kubu Wali, kan bak kubu, hana meudaleh. Bak kubu raja nyoe, bak kubu teungku lah, bak teungku nyoe. Jeuet hana meudaleh meudoa sama-sama. Dan bak kubu ulama pih jeuet cit nyang baru-baru nyoe. Bak Abu Tumin jeuet cit hana meudaleh. Kadang-kadang hana ureueng ziarah bak kubu Abu Tumin lom. Lakèe idin bak po, bak keuluwarga. Nah, bèk tajak aju. Lakèe idin bak keuluwarga nyang bahwa berarti tanyoe tajak ziarah bak kubu Abu Tu almarhum. Tajak saban-saban tameudoa. Oh, salah man. Nah, jadi untuk trép-trép kamoe keudroe na ide keudroe, sabab ureueng Aceh jih asai ka ramè di ka na ide ju. Jadi ta-eu dah ide nyang paih. Asai bèk gob toke. Meunyoe watèe tapike, meunteue watèe tabi ide-ide keu gob, padahai ka toke ureueng laén. Jadi hana galak teucit, hana lagèe meunan. Peugah ngon sejarah, meunteue contoh jih, muslihat, adat reusam. Nyoe bagi lôn lagèe nyan lah. Secara adat droe teuh lah tapeugah deh. Jadi trép-trép ka na cara keudroe. Oh, singoh contoh, Aceh Timu ka kompak, Aceh Utara ka kompak, Aceh Barat ka kompak. Mandum ka kompak. Baru singoh tameurapat. Bak saboh-saboh teumpat pun talakèe merdeka. Pun talakèe keuadilan. Nyang penting nyoe ka kompak. Jadi uroe nyoe inoe di Pasè Empat ka na lé Teungku Mawi, eunteuk di Aceh Timu mungken eunteuk ka na ureueng laén lom, di Aceh Barat, Aceh Utara dan Aceh-Aceh laén mandum. Beuna ulèe uroe nyoe, ulèe rakyat, contoh jih, eunteuk Syekh Ki pat geudong, geudong Sigli juga ya. Nah, jadi eunteuk na meu-100 droe ureueng di Aceh nyang ulèe-ulèe keumudo nyan, nyan lhèe-lhèe buleuen tiga geumeurapat keudroe. Ya, peue bak meunasah, peue bak masjid, warung kopi ataupun bak kantô. Jadi bak kantô nyoe eunteuk saboh eunteuk. Kantô meurakat tapeugah lagèe meunan. Oh, peukara hana tanoh, hana tanoh warung eunteuk. Nam daleh. Goe, goe meunan. Nyang penting dia kompak. Lagèe Syekh Ki, Teungku Mawi, lheueh nyan lagèe Muslim Al-Tahiri, Ahmad Lembeng nyoe jih mandum. Beukompak tanyoe. Oh, masalah uroe nyoe contoh jih, jih ka dalam partai. Partai nyan ka 5 thôn lagèe kan, ka piôh. Oh, nyoe Syekh Ki. Kesalahan-kesalahan awai. Kesalahan awai kan jih tapeubeudôh lé. Tapi ka bunoe, bèk meupolitik ngon-ngon. Meuteue antara Bang Mawi ngon Syekh Ki, kaum politik. Jadi cara peugah haba kaum politik. Jadi meunyoe cara peugah haba kaum politik ngon kaum politik, nyan maséng-maséng uroe nyoe na reuncana droe maséng-maséng. Ya, jadi nyan lagèe nyan bèk. Jadi kiban cit bèk meupolitik geutanyoe ngon rakan, ngon masyarakat. Bèk politik. Jadi geutanyoe tapeugah nyoe secara adat droe teuh. Insya Allah aman nyan lagèe nyan. Oleh nyan geutanyoe tapeugah saboh persatuan Ureuëng Aceh, bansa Aceh. Jadi singoh geutanyoe apabila ka ramé teuh, oh, miseu contoh jih ka PA salah, jeuet tategur, jeuet tajak ramé-ramé. Ilôn hana galak sikap droeneuh PA. Sabab droeneuh uroe nyoe lantang that meusu. Gadoh neuok-ok meunoe, gadoh neuok-ok keudeh. Adak jeuet neurém bacut, bansa Aceh teupéh. Oh, pas. Contoh jih singoh na ipeugét saboh maksiat, han ék geubendung, tapeugah, "Ilôn hana galak keu droeneuh pas, kareuna peue droeneuh sidroe bahagian ulama dalam nyan maksiat, ci neutulông indahkan bacut, ci neutulông geureutok, ci neutulông peuingat." Ya. Oh, sinoe gab that. Contoh jih singoh na itamong contoh jih, peue nan geukheun nyan, gereja-gereja, peugah bak awaknyan, "Oh, gab that, droeneuh sidroe mujahidin, nyoe-nyoe jih mandum. Nyan gereja kiban cara bék teudong." Ya, nyan geutanyoe masyarakat jeuet roh. Ha, meunyoe meunan jih hana meunang geutanyoe, sabab peue geutanyoe masyarakat. Hana roh saho. Jadi geutanyoe jeuet na meunroh apabila ka ramé teuh. Meupulaén itu jeuet saksikan lé umum. Meunan lah kira-kira. Meunyoe meunang bék, jih hana meunang geutanyoe. Nah, meunyoe kira keu meunang, ci ék u glé, ci peureubah meutuh. Nyan ka na. Jinoe tapeugah haba, di uroe Tuhan muprang nyoe jih. Musoh meusidroe tareubah. Paling na cara, nyoe peugah haba nyoe, ateueh bideueng masyarakat. Jadi, geutanyoe ulée masyarakat, ci peugét saboh NGO. Ci peugét saboh uroe nyoe, sibagai keu sistem dalam masyarakat. Ya, soe ulée misalnya keu Bang Mui. Jak aju, sokong sama-sama. Utak tujuan keudeh, oh na ruti, pajoh ruti. Lheueh meudoa, oh na aneuk yatim santôn. Ya, oh singoh geutanyoe ka ramé teuh, ulée-ulée, ulée-ulée ho nyoe. Kadang-kadang singoh watée uroe raya, na keuleubihan geutanyoe ulée-ulée nyoe jih tatarek péng ju sapo. Tabloe leumo, takirém. Meungkot sie meuseu kilo sapo. Beumeunan. Jadi watée tapeujuang geutanyoe, dari phon menguntungkan keu masyarakat, menguntungkan keu aneuk yatim, menguntungkan keu agama, dan menguntungkan keu nanggroe. Bék watée meurdehka nanggroe singoh barô teububuet. Soe geutanyoe? Jadi di geutanyoe, sigohlom jeuet keu ureuëng kaya, dari ureuëng gasien geutanyoe beuna tapernah tapeugét rumoh gob, beuna pernah tatulông balée, beuna tapernah tatulông masjid, beuna tapernah tatulông ureuëng sakét. Contoh, kadang-kadang singoh watée kaya ék tapeugét masjid sapo-sapo. Sigohlom ék tapeugét masjid sapo-sapo, jadi geutanyoe masa gasien jok péng lah 20 ribée sapo, ataupun saboh sak seumén sapo. Meunan lah kira-kira. Jadi bacut, bacut, bacut. Jadi singoh-singoh di geutanyoe, watée taneuk peugét masjid sapo-sapo, sidroe saboh, nyan di geutanyoe hana susah lé até teuh. Sabab peue? Dari phon di geutanyoe ka pernah tajok péng 5 ribée, 10 ribée. Nah, beumeunan. Bék watée meurdehka nanggroe barô reuncana tulông masyarakat. Bék. Óh lheueh nyan watée-watée ie raya. Watée-watée ie raya. Ulée-ulée nyoe contoh Abang Mawi, óh lheueh nyan, droe Syeki. Jok Indomie, jok boh manok lagée meunan. Jadi, mita cara untuk keudroe, jok lah Indomie watée-watée ie raya, bék habéh cit tajok. Tajok babah nyang peunteng-peunteng that, di geutanyoe seulaku di geutanyoe ureuëng awam. Nyan ban. Bék tanonton gob sabe nyang jok. Droe teuh. Óh lheueh nyan, watée meulinggai ulama-ulama geutanyoe, beuna deuh lah geutanyoe inan. Nah, tajak bak Abu Tumin, tamé rakan-rakan meupadub droe. Beudeuh geutanyoe, bék di geutanyoe tapeusalah pakon uroe nyoe Nova Iransyah hana deuh bak Abu Tu. Di geutanyoe pih tan deuh. Nyang peureulée peugah, tanyoe ngon jih teutap di saboh leumbôi. Nah, di geutanyoe taharab gob beudeuh. Taharab gob uroe nyoe beubeureh. Taharab gob uroe nyoe tamong syeuruga. Nyang droe teuh uroe nyoe hana tapeubuet sapeue. Gadoh tapeugah uroe nyoe 1945. Gadoh tapeugah uroe nyoe 1976. Gadoh tapeugah uroe nyoe Teungku murtad. Gadoh tapeugah uroe nyoe Teungku membelot. Droe uroe nyoe dan keureuja cituléh bak buku, peue teuma nyang ka lheueh takeureuja, peue teuma nyang ka beumanfaat. Jangan keu bansa, jangan keu negara dan keu agama, keu droe teuh mantong uroe nyoe limong watée hai tapeudong. Meunan kira-kira. Terima kasih. Assalamualaikum. Oke, lanjut jam malam kuning. Nah, ya. Nama suka. Nyoe peue ka jeuet Teungku Presiden? Ya, lôn simak ilée, rakan-rakan mandum beuh, teungoh nyoe lam perjalanan nyoe. Lanjut ju ilée. Kiban Teungku nyang forum peujeuet lôn peugah haba, nyoe ka lheueh Teungku Burung ka lheueh peugah haba, Teungku Mototeng ka lheueh peugah haba. Göt. Nyoe kheueh nyang sabe uroe nyoe hai kab siku kheun Teungku, peue kheun Kot Mawi dan Teungku Moto Tank. Karena di meuseujid ureuëng droeneuh program silaturahmi, bahwa di sinan hana bicara merdeka, hana bicara untuk mengganyang pengkhianat, hana bicara untuk YouTube partai. Tapi nyan di sinan bicara silaturahmi. Teuntée beda dengan konsep nyang lôn jalankan. Lôn jalankan jelas konsep jih, revolusi untuk kepentingan merdeka, untuk tulak pengkhianat-pengkhianat nyang na lam nanggroe, untuk hentikan kekuatan-kekuatan nyang peukong NKRI di Aceh. Teuntée nyoe kheueh sinoe nyang teungoh jadi beda. Teuntée meunyoe beda, meunoe memang hak ék tapeusaboh. Deungon hak ék tapeusaboh nyan, di lôn hantom lôn larang siju ureuëng droe bersilaturahmi. Hantom lôn larang ureuëng droe berkonsep silaturahmi. Hana lôn larang ureuëng droe peugöt meuseujid. Hana, tapi di lôn teutap bergerak jelas persoalan nyang lôn sampaikan uroe nyoe. Bahwa karena ilôn berbicara ideologi Aceh Merdeka. Lôn berbicara melanjutkan Aceh Merdeka. Teuntée untuk talanjutkan Aceh Merdeka nyoe beujeulaih soe nyang, ureuëng nyang mantong berpikir untuk ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe ureuëng ka tapeusaho lom ngon ureuëng nyang peukong NKRI di Aceh, nyan hai kab siku Teungku Kot Mawi dan Teungku Moto Tank. Maka oleh sebab nyan, beutôi lagée droen peugah. Teuntée uroe nyoe nyang peugah teuntang silaturahmi, jak aju teuntang silaturahmi. Meunyoe nyang peugah untuk jak bantu-bantu ureuëng gasien di lam gampông, jak laju, hana meudaleh. Ureuëng nyang peukong partai, peukong laju, hana meudaleh. Nyan beugi pandangan nyang droeneuh sampaikan. Tapi beugi pandangan nyang lôn sampaikan, nyan meudaleh that-that. Karena kong peunjajah, karena na peungkhianat. Kong huköm RI di Aceh, karena na partai. Jadi, ilôn karena ingin bergerak kembali bak ideologi Aceh Merdeka, nyan ilée harôh tapeuhabéh. Karena meunyoe hana habéh peungkhianat, meunyoe hana habéh partai, nyoe kendala paleng rayeuk tajalankan ideologi Aceh Merdeka. Maka nyang lôn sampaikan adalah revolusi adalah solusi untuk kembali bak merdeka dengan cara-cara hana tagunakan kekerasan. Tacok merdeka hana dengan cara-cara tameu'en prang ngon beudé lom. Karena ka lheueh peugöt prang ngon beudé, peue nyang teujadi uroe nyoe? Sisa trauma masyarakat, sisa kejahatan prang nyang na perkosaan, nyang dibunuh, nyang disakiti dengan segala macam, nyan tinggai. Tapi peue nyang teujadi lam balek nyan? Ureuëng nyang dong ikeue seutingkat peutinggi-peutinggi GAM, ureuëng nyang dong ikeue seutingkat panglima, mangat-mangat awaknyan jak meunyeurah lam NKRI. Jipakek burung garuda, jipakek bajée pramuka, lheueh nyan jipeukong NKRI. Maka nyoe kheueh nyang hai kab siku Teungku Kot Mawi dan Teungku Moto Tank. Maka di lôn, lôn peugah, kon han lôn dukong, kon han lôn woe bak gerakan silaturahmi. Karena silaturahmi lôn jeuet lôn peugöt lagée-lagée nyoe, lewat media jeuet lôn peugöt. Ya kan? Tapi ketika ureuëng droeneuh jak bak silaturahmi, lôn hana lôn larang, hana lôn hambat. Silakan jak laju jih. Ha, nyan cara ureuëng droeneuh seumiké. Cuman beugi lôn, nyan kheun tapeuhabéh-peuhabéh watée bila bicara revolusi, bila bicara merdeka. Karena uroe nyoe nyang peureulée takeuneuk jalankan adalah konsep menyelesaikan persoalan Aceh nyang terpuruk uroe nyoe di Aceh. Bahwa hana lé berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, malah sangat menyakitkan di dalam MoU Helsinki nyan menyerah. Sedangkan Aceh dalam sejarah hana pernah menyerah. Dalam sejarah Aceh talu prang hantom, bék tapeugah talu, seuri han geutem. Geutem beumaté-maté, geutem tinggai sidroe. Balik nama. Jadi damai Aceh semua orang tersakiti. Jadi muprang lom urang. Kamoe dulu. Ka janggu. Watée dah beuraba kan, jadi, tarung laén sambung tu. Baju nyoe kan makanan dulu. Tunggu, peutrang deh, peutrang deh, peutrang, peutrang. Ureueng teungoh gaba kami, aneuk ya, oh, na peutrang deh. Oke, nyan beutôi Teungku Suhasyi. Lôn geu, lôn sangat mengikuti aturan, kan. Watée ureueng nyoe peugah haba, agar jeuet lôn peugah haba, perbedaan jih lôn nyan lagée nyoe. Inoe kan ka teujawab si Teungku Burung Tujoh atau Teungku Kot Mawi, gobnyan hana peureulée jak bicara merdeka-merdeka inan, tapi peureulée silaturahmi. Lôn peugah göt lagak deungon ka neupeugöt ureuëng droe silaturahmi, eunteuk bak saboh uroe jeuet tapeugöt keukuatan revolusi. Lôn rot nan geurakan. Nah, jadi lôn woe cit u Aceh, lhée goe lôn woe, peuet goe malah lôn woe, sabe-sabe lôn di Aceh. Cuman nyoe kali nyoe lôn gohlom jeuet woe, kon han lôn woe. Ka lheueh tapeugöt, ka lheueh tapeugöt di Bireuen, ka lheueh tapeugöt di Sigli, ka tapeugöt Banda Aceh. Ilôn jeulaih, setiap lôn ajak, lôn pakat, sabe lôn peugah sinan revolusi untuk solusi merdeka. Ha, jadi revolusi nyoe pasti akan berhadapan dengan pengkhianat-pengkhianat nyang ka mangat-mangat di Aceh. Nyan berhadapan. Pasti awaknyan hana galak. Pasti awaknyan akan dimita cara untuk terhambat revolusi. Dengan cara-cara awaknyan. Teuntée meunan cit. Ha, di lôn kana nyoe misi revolusi merdeka, lôn pun akan han lôn tem talo. Teutap lôn akan bergerak laju-laju sampai troh lagée tujuan. Jadi nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan Teungku Motok Teng. Hana lôn peugah haba terlalu panyang. Karena haba lôn ka sering that lôn peugah. Di lôn pasti han ikab siku keutika ureuëng jak peutoe ngon partai lom, jak peukong partai, malah jak keureuja sama ngon awaknyan lom. Nyan han ikab siku ngon lôn, karena ka lôn teupeue seulama 18 thon ka, nyan awak-awak lam partai tok untuk keupeuntengan pribadi dan keulompok. Justru lôn peugah lam saboh statement nyang kreueh, partai politik adalah mesin untuk penghancur ideologi Aceh Merdeka. Setelah terjadi MoU adalah ureuëng nyang peugöt mesin penghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Maka untuk tahancurkan ureuëng peugöt mesin untuk penghancur ideologi Aceh Merdeka, solusi jih satu-satunya revolusi atau muprang lom. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Droe lôn sambung lé. Jadi, nyang makna lôn peugah bunoe, kon meumakna uroe nyoe, ban trok keunan sigoe sagai tapeugöt silaturahmi kon. Jadi, tajak keunan tanyoe. Jadi, tamupakat ilée ka trok keunan. Jadi, bacut-bacut tanyoe nyoe uroe nyoe tajak keunan bak makam Malikul Saleh. Óh lheueh nyan ukeue lom, ukeue lom, ukeue lom, pat teuntée sigoe kadang-kadang ngon keukuatan geutanyoe, ngon keureuja saban geutanyoe, ék tajak keudeh bak meuligoe Malik Mahmud, ék tameurumpok ngon gobnyan. Ha, di geutanyoe hana tajak tapeugöt demo, tatiek surat dilée. 3 buleuen teuk gohlom taneuk jak ka tatiek surat. Jadi masa siuroe bi keu kamoe. Ya, jadi ék tajak tapeugah haba ideh. Tumbôh keudeh geutanyoe arah. Jadi uroe nyoe, contoh jih, dalam revolusi droeneuh na awak kamoe di dalam. Watée silaturahmi na droeneuh di dalam, nyan barô beusatu. Bék nyoe watée ka revolusi droeneuh hana awak kamoe. Nyan beureuséh lagée geutanyoe udeb lam gampông. Bak pesta na geutanyoe, bak ureuëng maté na geutanyoe, bak mulod na geutanyoe, bak gotong royong na geutanyoe. Jadi nyang peureulée peugah geutanyoe nyoe ban saboh nyan beuna, nyan barô beusatu. Peukara Teungku Imum, peukara Geuchik, peukara tuha peuet, tuha lapan. Nyan ureuëng peukong dalam gampông. Jadi ureuëng nyan kheueh nyang harôh suah geubeunduek sabe. Jadi geutanyoe masyarakat, apabila geutanyoe na deuh di meulimong droe dinan, masyarakat nyan ka ijak keunan. Bék watée ié keunan, oh, keu han kutem keunan. Sabab kon ureuëng laén that nyan kon grup droe kon. Boh, bubek toto keunan. Nyan meunyoe lagée nyan sampoe akhé masa di geutanyoe. Hana göt. Sabab peue? Geutanyoe na meudeundam. Oh, nyan di geutanyoe na meupolitik udeb. Ha. Tapi uroe nyoe meunyoe lagée Abang Mawi peugöt, jak aju apabila peureulée, teuntra-teuntra, polisi jak aju keunan pajoh khanduri awak kamoe peugöt. Teutapi tujuan awak kamoe uroe nyoe mita saboh keuadilan di nanggroe Aceh nyan. Soe mantong, awak kamoe hana tapeubeungéh droe keu partai nyoe partai jih, hana. Teutapi apabila partai nyoe partai jih uroe nyoe salah bak peugah haba, awak kamoe jeuet jiteumeusu sibagoe rakyat. Awak kamoe hana galak lagée meunoe. Keuadilan lam gampông kamoe nyoe ié raya hana soe bantuan, hana soe bi bantu. Lam gampông awak kamoe nyoe peureulée rumoh, lam gampông kamoe nyoe peureulée tutue, lam gampông kamoe nyoe peureulée meuseujid, lam gampông kamoe nyoe peureulée balée, lam gampông kamoe nyoe peureulée rumoh sakét, lam gampông kamoe nyoe peureulée listrik. Nyan awak kamoe peureulée. Beujeuet tapeugah haba. Beujeuet maka jih geutanyoe beusinkron. Hana listrik lam gampông. Peuék uroe nyoe. Ha, peuék bak media nyang bahwa geutanyoe peureulée listrik lam gampông. Hana apa na kheun, hana peue, hana irigasi, peuék. Walaupun na ipeugah, hana ipeugah, nyang peureulée peugah geutanyoe ka ramé teuh, ka jeuet tapeugah haba. Nyang penting ulèe-ulèe nyoe bèk mantuk. Jak laju. Jinoe uroe nyoe silaturahmi ulèe jih soe? Bang Mawi. Jadi peue nyang geupeugah Bang Mawi bèk bantah-bantah. Oh, singoh. Ulèe jih soe? Droen Syeki. Peue nyang geupeugah droe kamoe bèk bantah-bantah. Sabab peue? Nyan mangat takheun ulèe kop surat droeneuh. Jadi awak kamoe jak laju deungoe peue nyang geupeugah. Tinggai peubeutôi-beutôi mantong. Oh, nyoe uroe nyoe silaturahmi uroe nyoe bak Bang Mawi, tinggai peubeutôi-beutôi mantong. Nyang peureulèe peugah droen beuna u dalam, meunyoe hana droen u dalam. Jadi iteupeue peue nyan, oh, nyan laén misi, laén tujuan. Hana sibuk. Nah, nyan lagèe geutanyoe supaya ureueng seumeuseuet laén, ureueng keumeukueh laén. Tapi nyang peureulèe peugah tumpôk bagi sama. Meunan lah kira-kira. Lé, oh, jeuet teuk lé nyan lé peugah bai ureueng droe. Nyan keuh hai kap siku Teungku Mototeng. Nyan ilôn hana meunan cara jih. Cuman ilôn hana lôn larang. Ureueng droe meuseue jih, nyoe lôn jeulaih jih adalah berbicara solusi cok merdeka kembali lewat revolusi. Karena nyoe ka 50 thon perjuangan nyoe, kon baru inoe. Ha, ilôn mantong udép, karena umu lôn ka 60 thon peugah. Ha, lôn harus lôn lanjutkan perjuangan nyoe seumantong lôn mantong udép. Arti jih, nyang ureueng droeneuh peugah, lôn peugah silakan neujak laju. Karena ureueng droeneuh hana jeuet, hana meu'oh awak partai, hana meu'oh awak ureueng-ureueng nyang ka meunyeurah, hana meu'oh. Ilôn han, nyan pantang that nyan. Karena nyan adalah lôn keuneuk cok saboh seujarah, pengkhianat harus bri peungadilan. Nyan pengkhianat-pengkhianat nyang ka ikumpôi harta harus sita harta keumbali bak rakyat. Nyan ureueng droe pasti hana tem lagèe, maka hai kap siku. Maka teuk ureueng-ureueng droe nyang bergerak lam silaturahmi jak laju, hana meudaleh. Nyan lôn peugah meunan Teungku nyang lôn sampaikan, ureueng droe meuseue jih hanjeuet bergerak lagèe cara lôn bergerak meuseue jih kan. Hana meudaleh. Nyang penting bak saboh uroe, keutika singoh ulôn ka ék lôn peukuat bandum jaringan nyang hana islah, hana meu'oh pengkhianat, karena ureueng Aceh nyoe kan na 5 juta. Lalu lôn peugah, ilôn, dalam gerakan revolusi tok 100 ribèe mantong lôn inginkan beuna keusadaran bansa Aceh nyan 4 juta, 900 ribèe bah icok lé ureueng keupeuntengan nyang laén. Hana meudaleh. Soe teupeue dari ureueng-ureueng droe peusaho-peusaho silaturahmi nyoe, untuk watèe ka troh lam silaturahmi watèe di-eu berbeda cara, mungkin bisa saja balek keunoe. Nah, tapi meunyoe lôn hadir keunan, karena ilôn hana siap lagèe nyan. Jak meurumpok-meurumpok ngon pengkhianat nyan han siap lé lôn. Karena lôn teupeue nyan adalah saboh kondisi nyang terburuk nyan. Gara-gara awaknyan ureueng peucah beulah droe bina. Gara-gara droe ideologi hanco luar biasa. Gara-gara droe sampai uroe nyoe, bansa Aceh nyoe lagèe-lagèe ka patah seumangat. Nyoe keuh nyang lôn maksud Teungku Mototeng, lôn hana pantang ureueng droe silaturahmi. Cuman lôn meunyoe jak silaturahmi, silaturahmi hana jelas untuk keupeuntengan revolusi Aceh Merdeka, lôn hanjeuet lôn jak, tapi lôn hana lôn larang. Nyan sikap lôn nyang jeulaih. Karena pakon, keubeutulan lôn hana di Aceh. Jadi lôn hana meuhabéh-habéh lôn awoe, cuman silaturahmi. Meunyoe silaturahmi, lôn ka lheueh lôn peugöt 3 thon lôn peugah, kon hana cit, habéh lôn keulileng gampông. Ka lheueh lôn jak keulileng-keulileng mandum. Nyan ka awai that lôn beulaku. Cuma meunyoe Teungku Kot Mawi gobnyan baru keuneuk pike nyan, nyoe alhamdulillah, ka meutamah teugrak peurasaan bansa Aceh untuk pike deungon cara droe jeuet geuseumiké. Ha, meunan Teungku Mototeng soe nan, Teungku Basri nyang di Malaysia dan Teungku Kot Mawi nyang inoe na di Aceh. Lanjutkan cara droe. Lôn han dikab siku, meunyoe hana islah, islah jih hana-hana meu'oh ngon pengkhianat, hana-hana meu'oh ngon awak-awak nyan, lôn han dikab siku. Lanjut, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunoe jih Jeki. Nyan Jeki, hai lôn bacut lewat. Ba meunoe jih Jeki. Maksud jih kan, droeneuh pasti bèk ikalon lé masyarakat meukelompok-kelompok. Jadi, meuseu droeneuh jak sajan watèe tanggai 18 nyoe na droeneuh sajan keunan, ikalon lé masyarakat. Oh, berarti memang saboh tujuan. Enteuk trok keunan pun neupeugah, neu-sharing ngon Teungku Burung Tujoh nyoe, neu-sharing ngon rakan-rakan laén nyang memang jeuet neu-sharing burung, neu-sharing trok keunan. Ha, watèe droeneuh ka siap, dan awak kamoe pun na di likot droeneuh mangat, meuseu droeneuh hana watèe na acara Teungku Kosnawi lagèe nyoe, acara peusaboh droe hana droeneuh. Enteuk apabila droeneuh meuseu tapeugah neutreun revolusi u jalan nyan. Nyan, revolusi u jalan. Berarti keukuatan droeneuh na keukuatan tapeugah 50 persen nyan bak neutreun nyan. Nyoe meutamah awak kamoe eunteuk 30 atau 40 persen ka meutamah kong keukuatan droeneuh bak neutreun u jalan revolusi. Soe na nyang bantu? Cuma nyoe droeneuh mantong neupeugöt keulompok-keulompok lagèe nyoe, droeneuh lagèe tujuan droeneuh. Teungku Nawi lagèe tujuan Teungku Nawi. Nyan meunurot lôn susah dan nyan hana pun meulumpoe untuk trok lagèe keuinginan droeneuh han trok. Nyan meunurot lôn meunoe, droeneuh bagian revolusi, nyan neupike ju droeneuh kiban cara dan neurangkul nyoe masyarakat. Meunan cit Teungku Nawi bagian peue, peusaboh até. Nyan Teungku Nawi geupike bukan nyan kiban cara geurangkul-rangkul supaya tanyoe bak saboh tujuan, untuk saboh saat. Nyan, droeneuh ka siap, Teungku Nawi ka siap. Jadi, dua boh ulèe nyoe ka kompak, masyarakat likot tinggai jiikot alur, tinggai jiikot jalan. Jadi, hana lé sidroe tulak uneuen, sidroe tulak wie, hana lé lagèe nyan. Ka saboh arah, droeneuh revolusi. Teungku Nawi siap bantu droeneuh rot likot. Nyan memang droeneuh na neujak-jak silaturahmi nyoe Teungku Nawi watèe na acara lagèe nyoe. Meuseu droeneuh hana neujak, droeneuh ka siap revolusi. Teungku Nawi, alah, peue tajak gaya mantong silaturahmi, hantom geujak bak, hantom geujak bak tanyoe nyan. Hantom geubeudôh droe, dak masyarakat pih susah neurangkul nyan neupatéh. Han, haba lôn Teungku Syeki. Susah neurangkul masyarakat nyoe cara lagèe droeneuh. Meuseu memang bacut, bacut Teungku Burak. Bacut Teungku Burak. Nyoe droeneuh na nyan i dalam, meuseu ikalon bak watèe silaturahmi nyoe na droeneuh nan sajan Teungku Nawi, bahwa sajih na droeneuh nan neuduek neupakat. Trok keunan hana meucéh jak salam, pasti tak paham silaturahmi kon nyan. Droeneuh paham masalah revolusi. Neuduek pakat ngon rakan-rakan di dalam nyoe, nyoe ilôn nyoe tujuan. Kiban cara tapeugah ukeue awak droeneuh pun na solusi nyang meunoe-meunoe. Jadi di masyarakat nyang ka na inan ka deuh ikalon, droeneuh hok puta na adegan-adegan di gampông peue-peue na jeuet tapeugah musyawarah na droeneuh di dalam ikalon. Berarti ibuka até masyarakat nyoe, oh, Syeki walaupun meunoe-meunoe geupeugah bak YouTube, bak TikTok, bak nyan trok teuka bak teumpat watèe na acara lagèe nyoe, geutem jak. Nyan teubuka até masyarakat keu droeneuh, peue neupeugah eunteuk ukeue mangat neurangkul. Jadi nyoe droeneuh hana neujak, meuseu hana droeneuh bak teumpat, nyan ukeue peue neupeugah atau kiban. Susah Teungku Syeki untuk neurangkul ureueng-ureueng masyarakat nyoe, karena mental masyarakat nyoe hana lé mental. Ka trauma tapeugah. Betul, betul, Teungku, kan. Jadi, ci peugöt WA, ci peugöt WA group saboh. Teungku Mawi, lôn, Atok Pasé, Teungku Azhar, droeneuh Syeki, eunteuk kuboh Mualem saboh dalam. Nyan tamita solusi saban-saban dalam WA. Ya, berarti droeneuh Mualem, Atok Pasé, Teungku Mawi, Teungku Azhar, Teungku Syeki, oleh nyan, ureueng-ureueng nyoe i luwa, mandum lôn peugöt saboh group WA, ci tabung pakat teuk. Ha, lagèe contoh bagoe na peugah kan, idéh nyang di luwa idéh si Anif. Oleh nyan, Real Fadilah, oleh nyan, Musanna Tiro, oleh nyan teuk, Yusra Habib, nyan droeneuh, oleh nyan Mualem, oleh nyan ureueng-ureueng nyoe. Ci tapeugöt saboh WA, mangat tadiskusi di dalam WA. Tim? Ci peugöt WA. Ya, cocok, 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 ya. Nyan beutôi ya, beutôi ya. Nyan beutôi. Ha, jadi, nyoe ka ulèe-ulèe nyoe hana lé karu ka saboh jalan, walau pih laén-laén tujuan, tapi arah jih saboh. Lagèe meuseu tapeugah Teungku Konawi. Nyoe arah gobnyan kon peusaboh até. Eunteuk watèe memang droeneuh geurak revolusi nyoe, Teungku Nawi nyoe geubantu droeneuh rot likot, geukheun bak grup nyoe harôh tabantu Teungku Jeki untuk trok bak saboh tujuan, bak saboh pikeran gobnyan. Harôh taikot nyoe, harôh tabantu peumurah gampông. Ibantu, karena droeneuh na roh di dalam. Nyoe droeneuh hana komunikasi dalam nyoe susah, meunan meunurot lôn. Terima kasih. Pokok jih ulèe-ulèe watèe nyoe harôh meusaboh ilèe, barô masyarakat meusaboh. Meunan. Ah, bèrèh Bang Mawi, eunteuk neupeugöt saboh grup WA. Jadi eunteuk ureueng-ureueng nyoe i luwa, oleh ureueng-ureueng nyoe i dalam lôn pasoe, neupeugöt lôn keu admin. Mualem, Apa Karya, oleh nyan na padub-padub droe, na padub-padub droe panglima-panglima eunteuk lôn pasoe lam WA, oleh nyan Adun Syeki pasoe lam WA, ureueng i luwa pasoe lam WA. Inan tadiskusi taeu tiban eunteuk. Meunyoe tapeugah haba inoe hana titik temu, nyoe tapeugah haba langsung ju ngon ulèe keumeudô. Tiban. Nyan peugah, ha, tiban Jeki. Na peugah lagèe nyan. Kon Jeki lôn tu lé, yue lé Bang Basri bak lôn. Peugöt WA. Nyoe lôn jaweueb, hana lôn jaweueb nyoe. Nyang hana nyang grup lôn droe deungon Syekhi. Syekhi pernah dipeutamong, tapi seluruh anggota grup mengundurkan diri. Nyang pat Burak Tapa na. Maka jih ilôn payah kumita cara untuk beujeuet kurangkul, karena pakon watée kata-kata lôn peugét silaturahmi nyoe untuk tameusaboh até, untuk tapeugah haba secara profesional geukheun. Nyang geukheun peugah haba secara profesional adalah taduek saboh meja, baik inan ureuëng partai, baik inan ureuëng peukhianat, baik inan ulama. Ha, jadi inoe hana tamita perbedaan, nyang na tamita adalah persatuan inoe. Jadi pat nyang salah inan tapeubeutôi. Ha, jadi ilôn ka lheueh lôn peugét grup dan masalah silaturahmi, Bang Fikri jeuet tanyong, karena jurusan Mualem, Malik Mahmud dan Abu Razak nyan urusan Bang Fikri Sabang. Dan ka lheueh geumeukalam. Dan lôn yue peugah beuklam bak Bang Fikri, karena uroe nyoe Mualem na i Sabang, Abu Razak na i Sabang, neutulông yue infokan bak Mualem, peudeuh seluruh komando gobnyan untuk wilayah daerah dan ho, bahwa silaturahmi nyoe untuk tanyoe meusaboh até, supaya bék na nyang salah paham untuk, karena sabab ureuëng inoe di Aceh pike ka saboh pergerakan, ka nyoe ka jih kan. Ban ini. Jadi, tanyoe mandum taundang. Ulama taundang, ureuëng umara taundang, preman taundang, pancuri taundang, pengkhianat taundang, mandum-mandum nyang meunurot droeneuh ji pancuri, ji pengkhianat, dak meuduek. Ha, ban ideh enteuk tapeugah haba. Ha, ban ideh enteuk baru ta, oh, kupi lôn hana gét kental. Oh, kupi jih brat that kental. Oh, kupi nyoe hana rasa, kupi jih le rasa. Inan keuh tapecahkan saboh masalah untuk Aceh di masa yang akan datang. Nyan meunyoe cara lôn berpikir. Ha, jadi meunyoe cara berpikir jinoe bahwa jih ka tateupeue pancuri beungèh dan jadi pancuri bèk meungon, lanjut. Meunyoe lôn berterima kasih keu pancuri. Pakon nyoe harôh berterima kasih keu pancuri? Nyoe contoh lôn peugah. Deungon na pancuri, ka tateupeue pasang terali bak jendela, ka tateupeue gunci moto, ka tateupeue kunci Honda. Ci meunyoe hana pancuri. Ha, ban jih. Nyang meunan cara pola pikir nyan meunyoe bak lôn. Maka jih lôn tanyong bak Syeki. Siap neuwoe? Amban, nyoe jinoe keuadaan. Oke, berarti keuadaan lôn maklumi. Doa mantong. Jeuet cit, doa pih kuteurimong. Saran-saran pih kuteurimong. Dumpeue kuteurimong lôn. Inti jih mandum na lôn pakat. Karena lôn peureulèe beubersatu kemakmuran rakyat Aceh. Enteuk kiban nyang ka lheueh tameuduek, ka lheueh tapeugah haba ngon rakyat enteuk. Nyan inan akan dipeugah saboh keuputusan lé rakyat, peue rakyat nyoe lôn bèk deuk lé, peue ka jeuet ju beudeuk rapi-rapi. Tapi meunyoe tanyoe hana tem meuduek mantong ka duek tapeugah si A, peugah si B, nyan lagèe lôn peugah awai rakyat. 3 thôn ka takeurija, contoh jih, rakyat Aceh 5 juta, padub droe nyang kana nyang ikot, nyang mutèe-mutèe patéh haba geutanyoe, nyang hana lé bantah-bantah. Karena nyang lôn kalon, watèe geuék dalam rum, nyoe pat na sikureueng teuh tanyoe nyoe dalam rum, nyoe gohlom takheun keu ureueng nyang di mute lé. Ban lapan mantong geubantah gobnyan. Kadang-kadang cit jipeururôn. Berarti 3 thôn bekerja gohlom na meusidroe pih nyang patuh. Nyan, walaupun di dua di na nyoe nyang lôn peugah dalam rum lé. Nyoe nyang peureulèe tapeugah nyoe, di saat tapeugah saboh-saboh aksi, watèe tapeugah cerita nyoe, siap, saya koordinator. Nyan, baik, lôn siap jeuet keu koordinator pat Barat Selatan, contoh, pat nyoe lam grup nyoe na Aan. Ini nyang bak Aan. Droe keuh koordinator pat, Aan? Koordinator Barat Selatan. Ya. Nyang koordinator pusat tu. Ah, ban ni. Koordinator pusat Teungku Kosmui ni, Pak. Ha, berarti nyan lagèe nyan cara takeurija menurut lôn. Cara takeurija jih. Berarti tentu saboh-saboh saat kali koordinator dan tugas-tugas koordinator di lapangan adalah mempersatukan diri dengan masyarakat, dengan kombatan, dengan si A, dengan si B. Oh, hana si Pilumé. Ya, na, maksud hana geutu'oh cara nyan. Sehingga akan ta-training, akan tapeugah cara-cara jih lagèe nyoe, cara ngon masyarakat, maksud barokon hantom neujak u meulasah, jinoe ka jeuet neujak lom meulasah. Ha, lagèe nyan. Jadi ke depan nyoe menurut lôn akan makmu meunyoe tatem. Teuma meunyoe Syekh geupeugah hana geutem, peue hana péng ngon dua, nyan hana tateu'oh cit. Ah, ban jih. Bacut, bacut Teungku Nawi. Nyan memang Jeki peugah hana péng ngon dua, tiket siap lôn tanggong geutem woe, lôn bloe tiket gobnyan. Nyan Jeki, nyan lanjut. Ini Kota Depok. Udah, udah. Dan nyoe usulan lôn bacut, Kosmoni, ya. Jinoe pun kana pat Bang Basri, ya. Jadi tulông peutama aju lam grup, jadi tulông peutama aju Bang Panglima Luwa. Jadi, kita inan aju diskusi lam grup nyan. Hana meucéh untuk siskon kondisi untuk teh aduk nyoe. Tapi kita bisa berbicara seluruh Aceh. Inan tapeutama Mualem. Jadi, na di dalam mandum, kurasa lôn bisa. Jadi dengan sendiri jih Mualem ka baca-baca tu dengan sendiri jih bisa jadi ureueng leumah. Geupatéh haba rakyat. Nyan maksud lôn. Cuma lagèe dipeugah lé Bang Basri nyoe. Nyan ka lagak dah. Asal setuju saboh. Jadi, peuduek Bang Basri lom keu nyan. Keu bikin keu admin. Jadi, pertama Bang Panglima ada dua. Jadi, dengan ulèe-ulèe hon nyoe, pertama nyoe na, pertama nyoe na. Ketika tanyoe ka meusaboh lam grup WA nyan, nah, inan keu itu bi lahé-lahé ide tu. Saboh-saboh tu. Takalon deh. Jadi, pat taduek suara, bèk taduek, bèk tamaré bak WA. Taduek peugah dah lagèe nyoe. Nyoe musyawarah kon bak WA nyang pribadi. Peugah haba nyoe nyoe. Kan. Oh, Wibu, lôn beutôi dah, Bu, na Bang, na Abu Salam, Bu. Oke, oke, aman. Abu Salam. Lam WA tu kan, lam WA peugah haba kah? Nanti itu meunak ureueng. Lam WA kena admin, warna tu meunak kan bisa teubiet. Nyan maksud jih. Jinoe lagèe Jeki, jok kamoe WA bak nyan. Tamong Jeki. Tamong Jeki, meugabong ngon kamoe Jeki. Supaya jalan duek Jeki. Bacut, bacut, bacut Teungku dan Burak. Nyoe Jeki nyoe ureueng carông tapeugah, gobnyan geuteu'oh bagian politik. Cara gobnyan peugah haba memang cerdas. Maka jih, nyoe apabila Jeki geutem meusaboh walau pih tujuan gobnyan, cara keureuja gobnyan beda, tapi geutem meusaboh mantong, geuikot hai peue geuikot lagèe Teungku Basri peugah meunoe watèe gobnyan peuduek acara peue teuk geupeugah bak tanyoe, tanyoe siap tadeungoe haba gobnyan. Nyan meunan cit lagèe Teungku Nawi peue lagèe deungon Pamlah nyoe geujak geuduek mantong meunan geudeungoe, oh gobnyan na peureulèe peugah haba, na peureulèe runding buku geupeugah haba ngon ureueng rayeuk inan teuk, tuka-tuka pikeran nyan geujok solusi lé Teungku Jaki bacut deh ureueng nyoe pih kon geudeungoe geupeutamong lam pikeran bui nyoe beutôi teutap beutôi geujak buet nyan teutap geudeungoe geupakèk haba Jaki nyoe. Sabat Jaki nyoe, nyoe lôn kalon memang na nyoe tujuan ka jroh na arah bak geupeugah haba na. Walaupun ureueng ipéléh gobnyan, ipéléh gobnyan kareuna pakon. Dek, that trép ka geupeugah geujak buet, tapi hana maséh nyang keu inan ipéléh. Maka jih inoe Jaki, cobalah Jaki, cara berpikir agak dewasa dikit Jaki. Bèk peutheun ego droe. Inoe kon sama-sama tapeutheun ego, sama-sama tapike keu bansa Aceh untuk ke depan. Peue tujuan tanyoe ke depan. Bendera nyang keu keunan tipu agak dah awak kamoe pih keunan. Beutôi, Teungku Zaki lagèe awak nyoe peugah dari bunoe nyan kah. Nyan berarti meulop ngon masyarakat ilèe. Lagèe Siwah Aceh peugah, lagèe Burak, lagèe Matoteng bunoe. Jadi meulop ngon masyarakat. Jadi bèk peulét masyarakat nyoe bèk dukung mata tanyoe. Duduk bersama. Jadi ketika kita duduk bersama, na Teungku Zaki, na Abu Salam, na Bang Basri. Jroh, bagot. Angke di geutanyoe mantong peunutoh nyang saban, berarti hon nyoe hon jih ci tabeugabong uroe nyoe dalam saboh keuadilan, dalam saboh ide, dalam saboh reuncana, dalam saboh tujuan. Di geutanyoe hana tapiléh hon nyoe, piléh hon jih, Abu Salam. Meudum ho ka lheueh tabloe. Nyang peureulèe peugah payah tadong bak sot. Jadi, meunyoe geutanyoe ureuëng saban-saban taseumiké, bak khanduri blang na geutanyoe, bak khanduri kawén na geutanyoe, bak khanduri maté na geutanyoe, bak gotong royong na geutanyoe, dalam jamaah na geutanyoe. Beumakna geutanyoe dum ho na. Jadi, hai beuh pike, nyang beulagée nyan. Kamoe ngon Abu Salam lagée nyan. Hana hon nyoe, hana hon jih. Sidang deungoe yub geunaréh ureuëng Aceh. Sidang yub garéh Aceh merdeka. Nyang meunan, Abu? Ya, jadi ketika kita duduk bersama, sama-sama tadi. Jadi teubiet ide keudroe ureuëng. Oh, tanyoe pakat Wuhan ngon Indonesia. Berarti tanyoe pike cara. Berarti tanyoe ingin jok ke Indonesia. Ya, sama-sama ada sama belah Indonesia. Lagée nyan lah cara pike. Okey, jinoe lôn peuleueh bak kakanda Abu Salam, Bu. Silakan, Bang. Lôn salam, Bang. Lanjut, Bang Salam. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Ni Takengon peue ka troh nyoe lah, mulo tu, lôn ngoi. Waalaikumsalam. Teungoh ribu nyan na. Ci na laén-laén lah. Ha, nyan. Ci meukalang laén-laén. Nyoe ka pulami yo ba. Teungku Iwan, neumeukalam yo, ci neupeuarah bacut Teungku Iwan. Hai, semoga beulurus hati presiden tanyoe. Kok meunan, membutuhkan gobnyan cit tanyoe. Ci neupeulurus hati lé Teungku Iwan. Setiap bansa Aceh mandum na peureulée. Setiap bansa Aceh mandum na peureulée. Karena bansa Aceh nyoe pike keu bansa. Mandum na peureulée. Mandum na teumpat duek. Nah, lagée nyan lah cara. Hai ka lheueh peugah lé ureuëng droeneuh. Hai ka beutôi lagée nyan. Cuman lé Teungku Syaki, ha, teutap lagée droe nyan kan. Toh lôn peugah haba jeuet. Tujuan langsung ke revolusi. Sebenarnya jih meunoe Teungku Syaki. Payah tameuleueb neuhôi lé, mangat na suara, mangat na dukungan. Tameuturi-turi lé. Droeneuh dukung, neudukung ata Teungku Ismail, oh, hana neuwoe droeneuh, neukirém anggota-anggota droeneuh padub droe u dalam. Ya. Jeuet lôn peugah haba, jeuet lôn peugah haba. Silakan, Teungku Syaki. Jadi nyoe bék salah pengertian ureuëng droe terhadap lôn. Nyoe justru deungon na seruan-seruan, alhamdulillah ureuëng droe ka neuseumike-seumike cit deungon cara-cara peue nyang jeuet neuseumike lé ureuëng droeneuh. Lôn ka lhée thon lôn peugah nyang khusus lôn serukan lewat media-media. Lôn hana pantang, lôn tamong mandum grup. Bak TikTok nyoe, bak TikTok jih, mandum lôn tamong. Nyoe mandum tujuan adalah lôn untuk lôn peusaboh bansa. Cuman kemudian kon ka neudeungoe keudroe bak Teungku Burung Tujoh, bak Teungku Kot Mawi. Watée jipeutamong nan lôn, nyan han jeuet mundur mandum. Jimundur mandum. Jadi kon lôn nyang han tem keureuja sama. Ha, berarti na ureuëng laén nyang han tem keureuja sama, ka na pakon. Di lôn teugas jeulaih keupada misi peujuangan Aceh. Ha, jadi di sinan keuh, walaupun lôn woe sekalipun, lôn woe sekalipun, teutap nyoe akan teujadi mundur mandum ureuëng laén nyang na di dalam nyan. Karena di lôn Jaki, bacut han Jaki nyan, nyang ka tanggong jaweueb Teungku Kosnawi enteuk, nyang tem woe trok keunan nyang ka tanggong jaweueb Teungku Kosnawi. Ka geubri peungeurtian arahan enteuk keu ureuëng laén. Meunan Teungku Jaki. Göt. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh pahami dalam setiap kata-kata video lôn peue sabe lôn kheun. Kru seumangat keu mandum bansa lôn bansigom donya. Hana keucuali. Ya, saleuem peumulia lôn keu droeneuh hana keucuali. Pat mantong droeneuh tinggai, peue mantong droeneuh profesi. Nyan seuring that lôn bi haba nyan. Arti jih lôn hana, lôn na keubencian, peurmusuhan. Cuman di lôn nyang han jeuet sagai, nyang salah lôn peubeutôi, nyan lôn tem. Karena nyan persoalan Aceh kheun. Han jeuet lôn peugah keu ureuëng nyang hana salah lôn peusalah, han jeuet. Teuntée dalam keubijakan nyang ka salah lôn peugah ureuëng-ureuëng jih jeulaih. Nyan keuh ureuëng nyoe nyang hana digalak seubahagian toh. Karena ka lôn peugah, Aceh nyoe 5 juta droe ureuëng. Teuntée di lôn hana peureulée 5 juta ilée lam peugerakan Aceh Merdeka, 100 ribée jeuet. Teuntée nyoe dalam kawan geutanyoe nyoe, tujoh droe, gohlom, nyoe dit that. Nyang ata Teungku Mawi peugah nyang ilakée teupeuteubiet lôn, nyan barô dit that. Hana sijuta droe lom. Sedangkan lôn peugah 100 ribée lôn peureulée. Nyang penting bak ideologi Aceh Merdeka, nyan lôn hareuga maté. Nyoe nyang han jeuet digoyang lôn. Nyoe bacut han jeuet digoyang. Ha, maka oleh sebab nyan, nyoe keuh nyang hana cocok bagi ureuëng nyan nyang kira-kira mantong jeuet meusindé-sindé ngon peungkhianat, mantong jeuet meuharab-harab bak peungkhianat. Ilôn han tem, leubeh gob deuk, siribée goe deuk lôn daripada lôn bak meuharab-harab keunan. Karena nyan adalah saboh ideologi nyang ka teutanom lam jiwa lôn. Tapi meunyoe tieb-tieb musyawarah ateueh keupeuntengan ideologi Aceh Merdeka, lôn seuk lôn woe. Hana payah neukirém tiket Teungku Siyoh Aceh. Lôn seuk akan lôn woe. Tapi beujeulaih misi. Menurut info bak lôn, Bang Syeki, nyoe lakée meu'ah bak that. Droeneuh jeuet sajan kamoe, tetapi han jeuet droeneuh dang ikeue, karena droeneuh ka lheueh meupareksa luwa ngon dalam. Ka, jadi droeneuh han jeuet ikeue. Deungoe lôn ilée, deungoe lôn meumoto teng. Ilôn sabe lôn peugah, ilôn hana meucéh lôn ikeue. Lôn nyoe kon peugerakan lôn, lôn siap lôn ikot ureuëng droe, tapi lôn ikuti harôh lam revolusi untuk merdeka. Nyan lôn hana payah lôn jak jeuet, peue lôn ikot ikeue lom. Hana lôn jak jeuet asai nyan beujalan. Cuma di lôn kon lôn persiapkan, bék sampai nyoe dihuwoe laén. Lôn teutap lôn persiapkan revolusi nyoe nyang ka jeulaih konsep dari aturan lôn maén, dari kampanye revolusi duek pakat musyawarah. Ha, sinan ka lôn peugah, sinan na perwakilan teungku, sinan na perwakilan mahasiswa, na perwakilan mandum-mandum sinan. Pakon miseujih ureuëng droe hana jak lam perwakilan nyan, kemudian tamusyawarah di sinan, lôn hana sapeue-sapeue inan. Neudong di ureuëng droeneuh, pakon han. Peue keuh lôn peusalah? Hana peusalah, ilôn teutap lôn meugerak cara droe. Maka oleh sebab nyan, ureuëng droeneuh jak laju. Ha, ilôn galak lôn. Nyoe gati ka heboh. Saboh sisi nyoe ka sukses peue nyang lôn sampaikan meuthon-thon nyoe. Keutika ureuëng droeneuh neugak untuk revolusi, nyan watée troh bak revolusi, lôn meudoa, lôn jak lom dalam nyan. Asai beujeulaih-jeulaih poin jih. Sedangkan lôn bak Dewan Revolusi nyoe, na lôn peulahé piagam revolusi lom, jeulaih poin-poin jih. Nyoe nyang teuk han akan ikab siku Teungku Siyoh Aceh. Watée lôn peugét poin-poin nyoe, teuntée di lôn hana meucéh 4 juta droe ureuëng, 100 ribée jeuet. Karena nyoe revolusi, kon referendum. Revolusi adalah menentukan sikap. Ah, nyoe harôh neupaham lôn. Nyan Teungku Jaki, Teungku Jaki bacut, nyan keuh nyan. Maksud jih meunoe, droeneuh kan kiban relawan revolusi peureulée runding. Nyan keuh nyan tapeugah kami meunoe, neujak neuduek. Enteuk awak nyang ulée-ulée nyoe teumasuk droeneuh nyang ban neuduek saboh meja nyang ulée-ulée nyoe neurundingkan nèk nan, soe nyang ikeue daboh, soe nyang jurusan bagian agama, soe nyang jurusan bagian gerak massa, soe nyang jurusan untuk peugah haba. Nyang keuh inan awak droeneuh ulée-ulée dan di awak kamoe nyang likot nyoe ka siap, ka na mupat mat, ka na komando maséng-maséng di wilayah. Jadi nyang di likot nyoe hana mumang lé, ka siap. Dan droeneuh lagée anggota droeneuh jeuet neugrak awak kamoe gabong awak droeneuh, karena ulée-ulée ka mupat mandum. Meunan Jeki maksud jih, maka jih harôh na droeneuh di lapangan. Wajéb neumeurumpok ulée-ulée nyang nyoe neuduek runding awak droeneuh. Mak ikab na nyang hana mupat siku, nyang siku nyoe hana meukab, tapeukab. Nyang saboh arah tujuan, droeneuh buet droeneuh aju. Di awak kamoe buet awak kamoe aju, pam saboh watée enteuk ka watée tagrak. Boh keulompok droeneuh, boh awak kamoe nyoe ka meugrak, ka mandum ka meusaho. Ka saboh arah. Nyang keuh watée nyan tarancang peue revolusi besar-besaran. Tajak revolusi besar-besaran. Nyan meunan. Jaki, maka jih harôh beuna droeneuh di lapangan untuk neumeurundingkan ngon ulée-ulée nyoe. Di awak kamoe sikap peungikot. Ha, teunama ka ikheun lé komando di wilayah siap meuikot. Nyan, nyoe ulée-ulée nyoe lé lagée awak droeneuh harôh neuduek mupakat lé sama-sama. Boh saboh hon, boh laén hon. Pokok jih harôh meusama jeuet, saboh tujuan. Nyan maksud jih, Jaki. Göt, Teungku Siyoh Aceh, lôn ka lôn peugah, ilôn kheun hana masalah ureuëng droeneuh peugöt. Ilôn nyang ka jeulaih lôn peugöt konsep, ureuëng droe hana neujak, lôn hana lôn masalahkan. Ka lôn peugah, ureuëng droe barô neumulai silaturahmi. Neujak laju, lôn nyang penting bèk na statement lôn, nyan hanjeuet, nyan meunoe, nyan kon hana lôn peugah. Malah geupeugah di ku Kot Mawi, meunyoe na Syeki, cit itulak mandum. Jadi, kon ka neutu'oh pahami nyan bahasa. Berarti lôn hana peureulèe lôn jak keunan. Tapi lôn bi seumangat keu ureueng droeneuh buet nyoe beujalan. Bèk gara-gara lôn teuk silaturahmi ureueng droeneuh han akan bergerak, han akan berjalan. Meunan Teungku Syaki, lôn tu'oh maksud droeneuh. Lôn berarti hana lôn wéh sahoe. Teutap bak saboh uroe, lam silaturahmi nyan ka jeulaih konsep, ka jeulaih misi, ka jeulaih visi, nyan lôn di garéh depan. Kon berarti lôn harôh duek keu ulèe. Hana meucéh lôn keu ulèe. Ha, ureueng droe leubeh galak lom keu ureueng lé apabila ureueng droe ka ék neutanggong jaweueb, ka jeuet neudong ikeue, ka neutu'oh jalankan. Nyan di lôn malah leubeh galak lôn ka tuha. Ka meunan seuring lôn peugah, cuman uroe nyoe lôn hanjeuet lôn jak, kon hanjeuet lôn jak, teungoh keuadaan lôn pun hanjeuet lôn woe. Lheueh nyan lôn hanjeuet lôn jak deungon na statement-statement meunyoe na Syeki iteubiet mandum ureueng. Nyan beuneupaham Teungku Su Aceh, bèk neupeusalah lôn. Jadi lôn cegah bèk sampai nyan teujadi, maka ureueng droe bah neujak laju neupeugöt laju. Singoh ban ka jeulaih watèe lheueh neupeugöt silaturahmi nyoe, oh, teunyata misi visi nyoe, bahwa teutap merdeka, teutap hanjeuet lé teurimong peue nyang ka teujadi di Aceh ka 18 thôn. Nyan lôn di garéh depan. Lôn eu lôn apabila nyan ka na. Tapi meunyoe uroe nyoe ka lôn hana lôn teupeue. Meunyoe jak dukung lom Malik, jak dukung lom Zakir Manaf, jak dukung lom partai PA, lôn leubeh göt 1000 goe lôn tem maté. Karena nyan sumber masalah inan. Nyan harôh neupaham Teungku Su Aceh. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bang Zaki. Halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn jeuet lôn peugah haba bacut, lakèe tamong bacut, nah. Ha, meunyoe nyoe masalah lagèe nyoe kan nyoe tamah rumit seubeuna jih nyoe bak lôn deungoe. Nyoe ka na dua boh keulompok nyoe takheun. Lôn harap bak droeneuh ureueng droeneuh kan, bèk lé neupeukiroh jak-jak aju. Nyoe lôn seucara jih kon lôn dong Syeki. Syeki beuteugoh peundirian beuh. Nyoe bak lôn nyang mantong. Nyoe hana galak lé ureueng, berarti nyoe, oleh bacut, lôn peugah lakèe peugah bacut. Syeki beuteugoh peundirian. Nyang ka neujak nyoe, di ureueng masa nyang jinoe lagèe geujak lé burông tujoh nyoe hana salah. Hana salah bacut. Tapi di gobnyan tingkat mantong geujak geupeusapat ureueng, geubeusaboh droe, tapi konsep jih hana jeulaih. Tapi nyoe ata nyoe seubeuna jih Syeki peureulèe lagèe nyoe. Syeki mantong leumoh. Untuk geurangkul ureueng mantong leumoh, mungken karena hana keupeurcayaan. Saboh hana keupeurcayaan, saboh hana nyang hitam, hana nyang cocok, tapi misi jih ka jeulaih. Meunyoe nyoe lagèe Teungku Burông nyoe seubeuna jih nyan harôh na, pakon hana beureukan. Nyoe jinoe geupeugöt di Aceh, maksud jih di Mangku Saleh, singoh di Aceh Timu, di Aceh jih, di Aceh pat-pat laén lah geupeugöt. Saboh göt, tapi misi jih peue dra, peue untuk mengkritik pemerintah atau untuk merdeka. Nyaman jih. Tapi hana masalah nyan. Tapi nyang terarah. Toh nyang terarah seubeuna jih. Nyoe ka jeulaih gobnyan. Cuman ya tanyoe kon tapeusalah. Lagèe Syeki ka peugah nyoe, na geutamong Syeki ka keunan, ureueng nyoe akan mundur, nyan ka saboh masalah. Jinoe taeu singoh, peue tim Syeki nyang geukheun istilah jih, nyang bersikukuh untuk peudong keudroe, masalah nyan peue ureueng nyoe. Nyoe ureueng nyoe mungken untuk geujak, untuk geumita bacut, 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 tapi proses jih mantong trép. Tapi hana masalah, tapi akan takalon nyoe jinoe, nyoe jinoe takalon nyoe. Masalah nyoe jeuet takalon, taeu singoh. Teuma nyoe ureueng nyoe leubeh göt. Bèk neupeugah nyoe Syeki hana geujak, hana masalah seubeuna jih. Leubeh göt peugah mi dia lé, bèk peugah bang droe tadi. Ada meunoe tadeungoe mantong. Ka jeuet, ka beureh, ya. Ilôn haba nyoe, nyoe jeuet ka jeuet, wajéb meunan lôn kutrön mantong ilôn lah. Nyoe lagèe baru kupeugah haba ka bunoe kudeungoe, masa ilôn peugah haba sabe. Leubeh. Ka, jeuet panyang-panyang that, dua sibuah minèt, tu dah jeuet gob, tu gob peugah haba lom. Ka meunan. Jadi, bak lôn biôk agai. Nah, bak lôn biôk agai, Bang Syeki, keujeuet ureueng curiga keu droeneuh, watèe rumoh geudong nyang kamoe lawan Jakarta, droeneuh meusikrek haba hana peugah keujeuet, takot beurlawanan ngon Pak Jokowi, ngon bos droeneuh. Nyoe nyang ureueng peugah, hana peureuloh droeneuh beuh. Nyoe nyang ureueng peugah, asumsi ureueng, nyang dalam tugas droeneuh u Aceh nyoe hanya Malik Ambo Manaf, Malik Ambo Manaf partai saya. Tapi hana neupeugah Nasdem, hana neupeugah PDIP. Nyang na nyan sabe bak-bak nyan. Jadi uroe nyoe, nyoe keuh ureuëng kon masalah ureuëng nyoe jak bela PA tai malée kon. Ureuëng jadi confuse keu droeneuh. Lawan droeneuh hanya nyang lawan Jakarta lawan droeneuh. Nyang kon lawan Jakarta meusaboh hana lawan droeneuh. Nyoe nyang jipeugah lé ureuëng maka ureuëng hai jistop droeneuh. Katakanlah neupeugah neudukung watée Kosmawi dan kawan-kawan neuk beurangkat jak bak rumoh geudong, setidak jih droeneuh ka na anggota meu-30 atau 15 droe lah. Kirém keunan beutôi-beutôi peudeuh bak rakyat Aceh bahwa droeneuh sangat perhatian juga untuk Aceh atau rumoh geudong gampông droeneuh nyang Pidie, bak gampông lôn. Oke? Tetapi, peue nyang teujadi? Meusaboh statement hana dari droeneuh, ureuëng tan, sapeue tan, peue tan, sapeue tan, sabab peue? Teuga lah ureuëng, berarti nyoe Bang Syeki nyoe adalah ureuëng nyang ikirém di Jakarta untuk peureuloh Aceh. Nyan nyang iklaim lé ureuëng jinoe, nyoe kan kutudoh lé lôn, diklaim lé ureuëng. Ka meunan, Ai Wang? Nyoe salah. Dipeugah salah. Na mantong hana peue bayang-bayang. Ya, ya. Jadi nyang peureulée meucaru seutôt laju Bang Syeki, meunan lah kira-kira ipeugah lé ureuëng. Ka lôn peugah ya, beuh. Nyan Teungku Ai Wang, ata adinda lôn peugah haba Teungku Salam, nyan payah lôn klarifikasi lé bacut. Seumoga bék seupihak cara penyampaian jih. Jadi, lôn ka sering that lôn peugah, lôn adalah revolusi gerakan Aceh Merdeka. Karena nyan solusi ateueh keuadaan Aceh nyang carut-marut uroe nyoe, nyang hana keupastian. Ilôn gerakan nyan. Meunyangkot deungon gerakan jak demo PJ, jak demo keudatangan Jokowi, lôn peugah lôn hana mampu di sinan. Teutapi lôn hana lôn tulak ateueh keuinginan-keuinginan ureuëng droeneuh. Karena nyan adalah saboh keubijakan nyang ka disepakati oleh DPRA, DPRK, dan PJ, dan oleh para peutinggi-peutinggi, baik nyang Malik Mahmud, Muzakir Manaf, Abu Radak, nyang ka disepakati. Jadi lôn kira nyan saboh cara nyang hana memungkinkan. Bék ilée hai Salam, hana kapeupancing droe. Kamoe hana diundang. Hana, tah Syeki ureuëng dikirém lé BIN untuk peukacau Aceh. Nyan dah. Deungoe ilée, até gob peugah haba, deungoe, até droen peugah haba, beuceureudah bacut. Jadi enteuk neusambong lagi. Ha, bék hana teupancing, neuk pancing kan. Jadi inti jih meunoe nyang peureulée lôn peugah. Nyan di lôn han ék lôn ganggu, han ék lôn robah keubijakan nyan. Cuman ban ka han ék lôn jak lôn umpama jih. Karena ilôn berprinsip nyan han ék lôn rubah keubijakan nyan. Tapi meunyoe revolusi, keukuatan rakyat meuploh ribée, bék tapeugah nyan mandum tapeuseulamat, meunyoe Aceh ka meurdehka mandum ék tapeuseulamat. Nyan cara lôn seumiké. Cuman ureuëng droeneuh peugah na 20 boh moto, na ini, na itu. Ho ma ureuëng 20 boh moto nyan? Kon nyan nyang peureulée lôn peutanyakan, pakon harôh deungon lôn? Hana cit, karena memang lôn hana lôn peusalah. Karena han ék tatantang nyang keubijakan nyan, karena pakon nyan keudatangan sidroe presiden, lôn peugah nyan meulapék akan dijaga keutat. Ha? Hana mungken teulaksana buet nyan. Ilôn nyang buet-buet lôn analisa hana mungken, hana lôn peubuet. Tapi ureuëng droeneuh peubuet, lôn hantom lôn larang. Malah lôn meudoa, malah lôn na harapan lôn jak, tapi lôn kondisi nyang han troh lôn woe lôn peugah. Jadi meunan adoe lôn Abu Salam. Jadi até peugah haba beumeuatur. Lheueh deungoe gob peugah haba, peugah lé haba droeneuh. Jeuet lagée nyan. Bék gadoh, bék gadoh fitnah sabe Bang Syeki. Inong hana tang kuat peugah kuat buka arung buat fitnah droe sabe. Deungoe. Awak kamoe hana diundang, KPA hana diundang, oke? Hana dimupakat ngon kamoe meusapeue pih masalah nyan. Tetapi harus ni nyan untuk mengalahkan ini. Nyan hana göt sinyal nyan. Hana göt sinyal peugah haba. Yue treun lé tu ék lagi nyan. Jadi maka jih gohlom abéh gob peugah haba, bah geupeugah haba lé ureuëng laén abéh ilée. Keupeue takoh-koh haba? Jadi enteuk biar jelas. Ha, maka lôn teruskan lé bacut treuk. Lôn teruskan bacut treuk. Karena uroe nyoe regulasi undang-undang nyang na di Aceh adalah nyan sangat menentukan oleh DPRA. Peue mantong keubijakan pembangunan, peue mantong di Aceh, nyan pembahasan ngon DPRA. Sedangkan DPRA adalah ureuëng geutanyoe Aceh cit, malah keutua jih ureuëng dari Partai Aceh cit, si Pun Yahya. Maka deungon na peusambungan daripada perpanjangan tangan PJ, Ahmad Marzuki, nyan adalah berdasarkan usulan kheun. Karena na evaluasi, maka DPRA dilakée oleh Presiden diusung lhée droe. Ternyata dalam usulan nyan sidroe sagai, malah diusung sekda nyang dimiyueb PJ. Teuntée nyan ka menyalahi undang-undang dan aturan. Maka ditulak, nyan saboh ilée lôn peugah. Ban ditulak, otomatis na indikasi. Memang awaknyan teungoh ipeutheun Ahmad Marzuki. Teungoh ipeutheun Ahmad Marzuki. Jadi, tajak tajak demo. Sedangkan nyan kana keubijakan nyang mutlak hana soe jeuet robah, karena ka meulanggar aturan, hana ikirém lhée droe. Nyoe keuh cara-cara bermain awaknyoe, ujong-ujong jak peusalah lé rakyat di demo. Kiban ék tademo, uroe nyoe keukuatan hana lé geutanyoe. Watée keuneuk beugeurak pun sidroe, dua droe, 10 droe, 100 droe. Karena hana lé fokus terhadap persoalan Aceh nyang ka saboh. Meunan cit persoalan rumoh geudong. Rumoh geudong nyan dari sejak si Irwandi, Doktor Jenny nyang duek, pakon hana ipeugot sapeue ketika memang awaknyan nyang jeuet cok keubijakan secara legislatif dan eksekutif. Ha, ternyata hana ipeugot cit. Tapi uroe nyoe ketika dipeugot lé gob laén, tanggap gob laén nyang tamong keunan, kemudian teuntée awaknyan han akan jeuet ipeugot cit meunyoe hana musyawarah deungon DPRA, deungon DPRK, deungon para tokoh. Teuntée deungon na ka persetujuan, kesepakatan awaknyan, maka jeuet dipeugot peue mantong di Aceh. Ha, karena nyan keuh geutanyoe han taubah keubijakan nyan deungon keukuatan 10 droe, 100 droe. Harus deungon gerakan people power. Nyan mandum ék tarubah keubijakan. RI mantong jeuet tayue jak ho laén, geutanyoe jeuet dong inan. Jadi nyoe nyang cara lôn seumike, nyang mungken ureuëng droe beda seumike. Bagi lôn hana masalah. Apabila ureuëng droe teutap bak aksi nyan, silahkan. Lôn malah lôn meudoa. Cuman peurtanyaan jih, nyang 20 boh moto nyang ipeugah lé Pang Asahan, ho, droe meunan cit ka neuwoe neupeugah dari Australia, nak peugot aksi nyan, pakon hana jadeh pada masa nyan? Peue na lôn peusalah? Hana lôn peusalah. Karena pakon? Memang han ék tapok. Geutanyoe tapok padub droe sagai, sedangkan Peuté Malik, Muzakir Manaf, Abu Rada, iseungab keudroe. Kecuali awaknyan seurukan, beudôh KPA meusigom Aceh. Beudôh mandum-mandum sigom. Nyan keuh mungken tapok. Jadi, nyan nyang beda cara droe seumike. Beukon hana masalah. Ha, lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan, kru seumangat, tetap apabila nyang lôn sampaikan nyoe meunurot droeneuh kureueng paih, neupeupaih ayue lé ureuëng droeneuh. Lôn hana masalah, hana pantang bacut. Cuman lôn cara seumike, mungken nyan cara lôn seumike nyang jeuet lôn sampaikan göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Lanjut, lanjut, Pak Ahmad. Soe na kiban na pandangan, Pak Teungku Ahmad ataupun Teungku Ewang ataupun Teungku Mutoteng? Bang Salam, oh, sudah na hana lé até. Habis baterai. Lanjut, Bang Basri, beri pencerahan gitu ke TV. Hai jinoe meuteue lagée si kiki jroh, cuman meunoe peungikot kureueng, sokongan kureueng. Cuman uroe nyoe Teungku Syekh geujak ngon bajée putéh aju. Langsong ju uroe nyoe geutamong dalam ureuëng nyan. Beumakna ureuëng po rumoh geutanyoe jamé, berarti Syekh nyoe jamé. Jadi kiban nyang jiatô lé po rumoh, peue ié beuet, geutanyoe bék bantah jieb. Ya, sabab peue? 3 thon ka tabi masa keu Syekh, nyang na uroe nyoe mantok-antok mangat takheun ju keudeh meufitnah-fitnah, malah uroe nyoe Syekh nyoe ka lheueh pareksa, pat thon lahé, padub tanggai lahé, padub boh aneuk, padub boh peurumoh, ho tujuan, ho mandum. Kana mandum, beujeuet maka jih uroe nyoe mandum mangat takheun ju keudeh liku-liku, jalan-jalan nyoe jih mandum ka lheueh na dalam gunakan statement Ewan, keunoe, lé ureuëng nyoe. Jadi uroe nyoe di Teungku Syekh jak aju, ngon badan, saboh badan. Nah, jak meulop ngon ureuëng nyoe. Nah, jadi enteuk geubi lah pangkat keu Syekh uroe nyoe, nyoe droeneuh Syekh sibagoe juru bicara Aceh Merdeka. Jadi gobnyan hanjeuet geurekrut ureuëng. Jadi, hanjeuet geurek ureueng gobnyan sibagoe juru bicara sagai. Nyan keumah. Jadi, bèk geutanyoe juru bicara, geutanyoe tukang peukeumah nyoe, geutanyoe tukang peukeumah jéh. Nyan hase, nyoe cok ju saboh bideueng. Droeneuh juru bicara Aceh Merdeka beuh. Oke, droeneuh ju geumat gobnyan. Ya, meunan. Nyoe droen bahagian rekrut ureueng, rekrut. Nyoe droen tukang baiat ureueng, baiat. Nyoe droen tukang peusijuek ureueng, peusijuek. Ha, peue meunan-meunan. Jadi, meunyoe lagèe Syeki nyoe, mandum uroe nyoe, tamèh pih gobnyan, bara pih tamak gobnyan. Berarti ureueng adok seumén pih gobnyan, ureueng ceumeucor pih gobnyan, ureueng ikat bata pih gobnyan. Nyan hana sih, sabab ureueng laén uroe nyoe hana hak. Ha, jadi uroe nyoe, cok bideueng droe maséng-maséng. Jadi maka jih jak awak keudeh jak aju. Ha, jadi keuneuk jok uroe nyoe peranan.